Remal bankundri mai dera baikha gabangma lukurongni chamung tei nok nukhong aba hekeno khumulwngo headquarter ni baikha baikha kotor buphang tei baikha chungpherengni khunti rok bohaino o chungphereng khunti baikha mabaino aroni songchajak syama Charan Tripura ni mangthong bohaino baikha baikha abo bebaksa tei kwbangma dera baikha lukurongni nok nukhong bohaino nainadi chini mangpileo lukurongni nok nukhong baimani tei khumulwngo headquarter ni kotor buhang baima bai syama Charan Tripura ni mangthong baikha mani